Tere! Ma jutustan teile kaks lugu. Esimene on ühest poisist, kes kaotas mõne päevaga ühest silmast oma nägemise. Kuu aega hiljem juhtus sama teise silmaga. Ta pöördus silmaarstile. See silmaarst olin mina. See oli 10 aastat tagasi. Selle ajal nägi ta umbes nii palju, et suutis loendada sõrmi. Saime aru, et sellel noormehel on pärilik nägemisnärvi haigus, aga geenidest me selle põhjust üles ei leidnud. Ma olin alles algaja silmaarst, aga patsiendil oli mulle palju küsimusi. Mis saab edasi? Kas see paraneb? Kas seda saab ravida? Me ei osanud vastata. Mitmeid aastaid hiljem tuli minu juurde meie geneetika töögruppi teadlane. Ta ütles, et ta on leidnud selle poisi haiguse geneetilise põhjuse. Seda geenimuutust ei olnudki võimalik varem leida, sest see oli äsja avastatud. Kas te teate, kuidas on inimese pärilikkuse info ehk DNA kirja pandud? See koosneb 4 tähest. Nende tähtede kombinatsioon moodustab tohutu tähejada. Me võime mõelda sellest nagu raamatust, kus iga geen on sõna. Sellel poisil oli 1 täht sõnas asendunud teisega. See muutis sõna tähendust nõnda, et keha ei osanud sellest õiget mõtet ehk valku välja lugeda. Selle sõna vale tähendus viis nägemisnärvi rakkude hävinguni. Sellele haigusele on aga spetsiifiline ravi ja seda tänu diagnoosile. Teine lugu on ühest tüdrukust, praeguseks juba vanemast daamist, kes sündis väga halva nägemisega, samuti päriliku silmahaiguse tõttu. Koolis oli ta väga hea õpilane. Tema unistus oli saada arstiks või teadlaseks. Aga nägemine oli siin takistuseks. Lõpuks õppis ta, nagu ta ise ütleb, seda, mis üle jäi, ärijuhtimist. Viimati, kui ma teda nägin, ütles ta, et ta ei näe enam ka valgust. See daam on rahvusvahelise silmahaiguste patsiendiühenduse president ja tema ütleb, et tähtis on oma vaenlast tunda, panna oma haigusele nimi. Mina loen oma uurimustöös geenide tähtkoodi. Vaatan, kas kõikide sõnade ehk geenide tähendus on selline nagu peab. Otsin selles miljarditest tähtedest koosnevas raamatus uusi, seni veel tundmata sõnu. Ma panen nägemist kahjustavale vaenlasele õige nime, ehk leian täppisdiagnoosi. Sest sellest sõltub nägemisprognoos, risk teistele elunditele, aga ka sugulastele ja võimalik, et ka geeniteraapia. See on neile inimestele tähtis isegi siis, kui valgus on peaaegu täielikult kustunud. Head nägemist! Aitäh! Aitäh!